Бу таска сылдьар сылгы үөрүн көрөҕүт. Ыанар биэлэргэ онно саараан, көҕүйэн бу сылгылар манна күрүө таһыгар сылдьаллар. Дьөһөгөй оҕото сахалар биһиги саамай киэн туттар Боотулуу нэһилиэгин Көтөрдөөх учаастагар төрөөбүт үс норуодунай сүдү улуу дьоннорбутугар ыһыллар үрүҥ тунах ыһыах бэлэмигэр сылдьабыт. Ол курдук Саха сирин норуодунай учуутала Долгунуоп Баһылай Хоппуруонабыс Саха сирин норуодунай худуоһунньуга Амыдаайап Ньукулай Данилович уонна Саха сирин норуодунай поэта Сиипсэп Баһылай Тарааһабыс төрөөбүт 90 саастарын туолбут аналлаах улуу бырааһынньык Үрүҥ тунах ыһыаҕар биэ ыаһынын ыаһына уонна кырылыы кыынньыбыт дьиҥнээх саха кымыһынан ыалдьыттарбытын уонна бар дьоммутун күндүлээри бу Боотулуу нэһилиэгин дьаһалтатын быһаарыытынан итиэннэ кини көҕүлээһининэн уонна хоһуун уолаттарбыт, сылгыһыт уолаттар быһаарыыларынан Бу сүрдээх түбүктээх, умнулла быһыытыйбыт үлэ бараары, ону эһиэхэ устан көрдөрөөрү бу кэлэн биһиги эмиэ үлэлии сылдьабыт. Онон биэ ыаһынын былыргы саха төрүт дьарыгын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Сылгылар билигин ыаныахтара, сылгыһыт уолаттар кэллэхтэринэ, олор дьэ кэлэллэрин кэтэһэн бу сылгылар барахсаттар хааччахха оҕолорун көрө-көрө сылдьаллар. Билигин уолаттар кэллэхтэринэ үүрэн, хаайан биэ ыаһына буолуоҕа. Биэ ыаһына сотору буолуоҕа, дьэ бу ийэлэрин кэтэһэ сылдьар кулунчуктары көрөҕүт, ийэлэрин кытта күрүө нөҥүө маҥаа өттүгэр сылдьаллар. Ото бу күрүө хаһаа үрдээх үчүгэй баҕайы киэҥ-куоҥ Хас даҕаны буоксалаах, итиэннэ мүрдээх, уһун ачыанай оҥоһуулаах хаачыккалаах. Бу курдук бу күрүө хаһаа тутуллан хаалбыта бу Петр Анатольевич иннинээҕи баһылыкпыт Паскачан, Паскачин Александр Семенович үтүөтэ, өҥөтө уонна бу сылгы иитиитин кининэн дьарыктаныыны үрдээҕин өтө көрөн бэлэмнээбит бэлэмэ буолар диэн этиэххэ наада. Дьэ бу биэлэр оҕолорун таһыгар тураллар. Манна элбэх бу дойдуга сэдэх маҥан өҥнөөх биэлэри уонна кулунчуктары көрөҕүт. Дьэ, биэ ыаччы уолаттар кэлэн эрэллэр. Иванов Афанасий Афанасьевич кэллэ. Хөп, дьэ бу уолаттар бары мустан сылгыларын. ыаһыҥҥа бэлэмнээн дьэ киллэриэхтэрэ билигин. Ону көрүөхпүт. Ол иннинэ дьэ билигин эһигиттэн дьэ эрэ Владимир Анатольевич кэлэр бэттэх. Аа Дэтиэннэттэн бэйэҕин кыратык билиһиннэрэ түсэрэттэн бу устууну элбэх киһи көрүөҕэ, эргиэхтэрэ, онон билбэт да дьоннор баар буолуохтара. Видео буоллаҕа, ютубка таххыаҕа, онон билиһиннэриэххэ наада. Хөп, дьэрэ. Би туох бу Боотул ыйынан СЖПХ диэн кооператив курдук онно күһүҥҥэттэн председатель үлэлэнэбин. Аа. Онно буллаан онтон хайаама бу баалыттарын кытта Петр Анатольевичтыын үлэлээммит биэтигэн боруобалаан көрүөххэйин диэммит. Онно бу Боотулу иһинэн сылгыһыттар уонна сылгы куттаах уолаттар диэн түмсүүлээхпит. Аа. Сыл хас сыл буолла. Ол уолаттарынан манна сөбүлэһэн бараммыт бүтүн ыан боруобалаан эрэбит. Аа. Быйыл бу сайылыгы ыккатынан ол бу хааччахтааҕын хобуотунньук тэрийэммит сылгы куттаах уолаттар манна кэлэннэр хобуотунньуктааннар дьиэ кэргэн баҕана туруоран Уһатан биэрдибит. Аа. Хааччаҕы. Оҕолдум. Диэби хаайан бу кулунчуктар турар. Талларын иһин барытын хаҥаттан оҥорон ременнээн. Аа. Тонно основном онто такка буола дьыыппыт. Аа. Так ол кырдьаҕас убайдарбыт сылгыһыттар Николаев Николай Федорович, Анинов Уйбаан Иванович, Аа. Испирдиэнэп Дьөгүөр Васильевич, Прокопьев Юрий Семенович курдук кырдьаҕас сылгыһыттар Манна көхтөөн буолан көмөлөөн сүбэлээн биэрдилэр. Биир ыаһыҥҥа биир күн сылдьыспыттара. Бары сүбэлэһэҥҥит. Ким тугу билэринэн, ким тугу истибитинэн. Уонна тобу билигин дьэ үлэ боотулга тарбахха баттанар ыргыһыппыт Афанасьев. Афанасий Афанасьевич Иванов. Көрдөһөммүт. Ээх диэн кэлэн дьэ биир ыалдьар. Оннук. Уонна этэ кэскиллээх манна боотулга оҕордаата ыгыаттаабыт уол. Билиммиэ кэлэн, хойдонон кэлэн. Герман Анатольевич, э, Геннадий Анатольевич кэлэн манна эмиэ баҕаттынан да күүскэ үлэлии. Сылаах түллээн эрэ диэххэ наада. Оннук аа. Көхнөн буоламмыт тугу. Оннук ээ. Дьоһуннаах үлэнитэ. Уолаттар анааларынан күүстээхтик үлэбитин хаҕалаатыбыт диэханыбын. Онтон этэҥҥэ буоллаҕына бу баазаны бу биир ыан туох диэн ааттанар сайылык дэнэрэ дуу биир ферма дэннэрэ дуу. Аа, то кэлин дьэ хайдан истэҕин аайы дьэ элбэх үп-харчы наада буолар бу даллары кэҥэттэн тустуунан өттүк оҥоһуллан кэтыырыгын хаайан тустуунан атыыттара хаайан туран аһатар курдук үр курдук планнааммыттан элбэх үп-харчы наада. Оннук ээ. Хоска да киһи дьыбыппыт биһин Оттон бу Александр Ахмедович ити бэлэмнээн бу быйыл хааланна ити бэлэм курдукка кэл. Элбэх баҕай туохтаах отсектаах Онно бу кыбычыына да үчүгэй баҕайы эбит уһун. Күҥҥэ сүүрбэччэ лиитэрин ыыбыт. Ээ, баһаан эбит. Хайаатаҕына өссө хайыы дьаһаныыбыт. Уонтан тахха биэныгыр киэсэ. Ээ. Нэһилиэги таах киэсэ уонча күн. Аа, оннук ээ. Ити урут даҕаны уонча биэнигэ аччылар. Наһаа элбэх биэнигэ аччылар ол. Оннук кыаммаккын. Аа. Оннук. Табыллыах курдук. Оннук эбит. Хаата кыаллыннаҕын оттон. Аа. Главное баһаҕаланыыта. Таһаҕаланна даҕаны үчүгэйдик. Это баран иһиэ бу. Дьылтан дьылга. Үчүгэй. Чэ, кытаатыҥ аа, итиини. Не, Афанасий Афанасьевич, дорообо. Дорообо. Аа, чэ, итиэннэ Ото бу үлэни хайдах аҕалаан дьэ иилээх аҕалаан үлэлээн эрэргитин эмиэ дьэ сэһэргии түсэрэ бэйэҕин уонна билиһиннэрэн тугу үлэлиигин Тиийиэхпит аҕалыахпыт диэххэ Хуннаҕас биэрэр диэн оттон баҕара туохтаан ити. Күтүөппүтүттэн улассаммыт. Аа. Туохтуубут. Бэрэлиир, онон һымнаҕастар, быаланы үөрүйэхтэр. Онну эбит. Оттон эһиги тутарга хабаргыт ол үчүгэй буоллаҕа, ол иһин оҕордуктар буолла. Үөрүйэх. Тутуллубут сылгы үчүгэй буолар. Аа, тутуллубут сылгы һымныыр аа. Оттон ол быаламматаан ылгы туаанньа булу. Оннук аа. Бэрэлээтэххинэ үчүгэй буолар. Оҕордук. Бэрэлэммит, бэрэлиир ки бэрэлиир уох уох. Аа. Онон нуок. Бу быйыл көннөрү бэрбиэккэҕэ диэ Аа. үөн эрэллэр. Баары хайдыахтара Апанасий, бэйэҥ эмиэ хас сылгылааххыный? Уонча. Аа. Ылгыннан дьарыгырбытын ыраатта быһылаам ээ. Аат оннук курдук. Аа. Эмиэ бэйэҥ күрүөлээххин хаһалааххын диэ. Аһааны бөҕөтүҥҥэ. Аа. Уонна ото ылгылааһына эҥин үлэтэ-хамнаһа эмиэ то кыһыҥҥы өттүгэр барыта эһиги дүгүтүнэн быһыылаах нэһилиэк. Ылгыта элбэҕэ. Эти билигин бэйэлэрин ылгыланаллар элбэх киһи элбэх. Аа. Аа. Урукку өттүгэр эһиги үксүн аҕалааччыгыт. Аҕыйах киһи буолааччыгыт. Үөрэтиитэ бастаан үөрэтиитэ да диэх ыарахана. Билигин арыы дьиэлэрин иһин билэллэр. Аа, оннук аа. Ким ханна дьиэлээҕинэн чүк-чүк бараллар. Уонна Афанасий Афанасьевич саныахар да киһи биэни эһиги да бастакы уопут буолла. Хантан да хоччо били Улахан буох ыабаппыт хини ыахха эбит диэн анаа баар. Оннук. Туйахтара дии, биир күннэр боруобаҕа. Ким туох-туохтары дьоннор. Ыахтара, ыахтара. Ото химиир эһиги көмөтүрэх буоллаҕа этэ. Аанньыгыныахпын. Аны кэлэр да дьыллар оҕот. Кыһыннары бэрэлээтэхтэ элбэҕи үөрэттэхтинэ үчүгэй буолуохтара быалаан туһахта. Сорох элбэх алгылаахтар ити быалаабаттар. Биир көмөй эрэ биэ быаланар. Уонна аҕатын быалаабаттар. Антон олус дикэй буолаллар бу. Уонна аҕалар отто маннык үрүйэти киирбэттэр бу. Оннук ээ. Тибиэлэнэн быһыта. Кыратык быаны бырахтыҥ даҕаны үрдүгэ кэлэн түһэр. Кыһын үөрэтиэххэ наада. Була була диирдэ. Ас аһыыр бириэмэтигэр. Уонна отто үөрэннэхтэринэ отто оннук киһиэхэ. Оннук буол. Баламматах гына дьиэтигэр да дьэргэ дьаабы. Дьаабы булла. Атына осторорго. Ол это осторорго буолуо быалыахха наада. Быаламматах гына баарсы дьаабы. Эрэхтээх да булла. Көммат мөттөһүөр Билигин ыллар бээн быалаабаттар даҕаны билигин ыллар. Биир чомой биэ баар ол дьиэтигэр илдьэр. Оҕодду. Оттон били биир-икки биэлээх киһи онтуҥ основном быалыйар. Онтуган дьэ били туохтыыр биэбэйдиир бу. Биэбэйдээн бу хантан аҕалыа биллибэт. Оҕотох икки биэни биир биэни. Хайа тыырга сылдьара биллибэт бу аҕалыан ийэтэн аҕалыан. Онтуһан наҕас буолар. Була була була. Ону барытын маннык көрө сылдьар. Быаланар быаламмат диэн. Уонна ти туоххытыгар эмиэ киирэһэн дьаапыһылаах. Туохха аа барыахтаахпыт. Иһэ билибэ. Аттарын тута сылдьаллар. Эп, дьэ билигин сотору биэбитин ыырбытын көрдөрүөхпүт. Уонна оттон эһиэхэ олох иһитиһиини баҕарабын эмиэ дьэ уолаттар маладьыастар олох ылгыы барахсаны Дьөһөгөй оҕотун итинтик маанылаан көрөн истэһин дьэрбит. Үрдээх үчүгэй. Утүптэ буруота үчүгэйин. Итигирдик. Сөп. Максимов Геннадий Анатольевичтен Максимов туолугун сылгыһыт оҕотобун. Аа, үйэтигэр дьэ аҕаҥ сылгыһыттаабыт киһини. Ону оҕордохпут уонна хайыннар кыһыннары сылгы киллэрэбит таһаарабыт. Аа, сылгы үлэтигэр диэн эдэргиттэн олох истибитин билэбин. Оскуолаттан. Аа, оскуола. Тарааны сүүрдүүтэ буолааччы сылдьааччыбыт. Бу быйыл бу биэ ыаһыныгар ыҥырбыттарыгар көмөлөһө дьэ. Үчүгэй баа эбит. Уустукпут эбит. Ээ, о бу. Кырдьаҕас биэлэр буолан быһылах. Үчүгэй. Түргэн иини саас эбит. Оттон эһигини тутаргыт иҥин үөрүйэххит буолан. Тоон бары сылгыһыттар буолаппыт. Сылгыһыттаргыт, онон били тапсан сылдьаҕыт. табаарыстаргын, убайдаргын кытта. Уну бары билэр сылгыларбыт буолан үчүгэй атын дьоннор Дигин Надя, молодец, олох. Ити убайдаргын диит батыһан ити бииргэ сылдьаргыт. Осына сылгы биһиэхэ боотулуга хайдар буо түһүүрүүтэн иннен даҕаны буолар ити куруук күрэхтэһиилэрин. Чэ, махтана. Сөп, дьэрэ, сылгы киллэрээһинэ, үүрүүтэҕэ айыыта буолан эрэр, дьэ билигин уолаттар дьаҕайдаах үүрэн, күөйэн, хаайан, сылгы ыаһына аҕаланна. Дьэ билигин бу кулунчуктар барахсаттар сылдьаллар, сылдьалларын көрөҕүт, бу элбэх кулунчук бииргэ турара. Бу ийэлэрин дьэ ыылларын кэтэһэн бу кулунчуктар барахсаттар сылдьаллар эмиэ. Быһырдаах үчүгэй баҕайы. Вот ылгылар Дьөһөгөй оҕолор барахсаттар дьэ ити үөрүйэх баҕайытык ачыккаҕа бардылар. Бу бастаан иһэр ылгыты ирдиир курдук гынар эбит. Ол кэнниттэн дьэ бу икки маҥан сылгы уонна да бу дьэ биэлэр киирээри уочараттаан турар курдук тураллар. Бу бу биир кулунчук Ити ачыкка быыһынан уоран эмэ турар, ону буойдулар. Сөп, диирдик. Дьэ уонна бу аа-дьуо сылгылары үүрэн киллэрэн эрэллэр. Оттон мин манна бу устааччы киһи хаҥарабын иҥэрэбин, ону баҕар Атыҥырыыллара да буолуо сөп, дьөһөгөй оҕолоро. Ол гынан хаҥарбакка эрэ биһиги кэпсээбэккэ устарбыт үрдээх чуҥкук уонна онто биһиги көрөрбүтүн мин күрэхтэһиини комментатордыыр курдук кэпсии сылдьарбыт курдук буолуо диэн. Онон дьэ Бар дьонум барахсаттар дьэ бу саха төрүт дьарыгын. Бу уопсайынан саха дэһиригэр уонна бу Үөһээ Бүлүү улууһугар ото бу биһиги дойдуга тем более олох умнулла быһыытыйбыт бу саха төрүт дьарыгын дьэ биир сэдэх дьарыгы эһиги көрөҕүт. Аа, дьиҥэ бар, бар диэн буолла. Онно диирдик Петр Анатольевич дьаһайар, бээ, ханан барабын диэн. Так, либо Афанасий Афанасьевич ыан эрэрин көрөбүт. Бастакы биэни. Булар баһар миҥа тыҥыыллара була гына маан оччо Налиба курдуктар. Апоня бу дьэ эмиэ хайдах буолар эбитий? Бу үчүгэй улахан кырдьаҕас биэ. Ээ. Мэммээтэ уһун. Ээ. Ынах курдук. Ээ. Наҕас да Мирка. Дьэ бу олох биһиги үйэбитигэр көрбөтөх. Наар биһиги сааһыра барбыт дьоннор даҕаны көрбөтөх. Максимов Аркадий Иванович диэтэ. Ээ, хэп хэп. Кырдьаҕас биэ. Бу биэ ыаһынын дьэ көрөбүт. Бу киэһээҥҥи ыаһын кумаар үрдээх элбэх. Дьэ бу маннык Саха олох төрүт сэдэх дьарыга биһиги Боотулубут нэһилиэгэр улахан үрүҥ тунах ыһыахпытыгар бэлэмнэнии быһыытынан дьэ маннык уолаттар бу үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Үрдээх түбүктээх үлэ сылгы диэн уопсайынан хайа баҕарар өттүнэн Ол үөһэнэ эрэ диэн буолбакка эрэ. Күлүмээнэ суох буолан үчүгэй быһыылаах бу Ээ. Күлүмээн баара бу үө баап буоллах. Дьэ дьиэ опа уох буоллаах дьэ. Күлүмээн ити тымныы буолан түспэккэ турар. Эрдэ баҕайы түһэр буолла бу кэлин күлүмээн. Урут олох айын от ыйын ортотуттан түһээччи былыр күлүмээн. Кумаардаахха да тэбиэлииллэр. Ээ. Уутайданаллар. Вот. Итигирдик. Бу биир курууска ыанан улахан илдьиэхтээх иһиттэригэр кутулунна. Вот. Дьону ылгылары Эни көрүөххэ Түптэ буруота барахсан диэн биир биэ бу ыанан бүттэ. Антах бара. Ээ биир биэ ыанан таҕыста үчүгэй баҕайытык, ымнаҕас баҕайытык. Иккис биэ киирдэ. Бу баарыҥҥы. Бу биэни көрүөхпүт бу биэ уһуу оҕус дьэ бу атах тардыыта диэн. Бу эмиэ хахаларбыт төрүттэрбит былыргы албастара мөхсөр биэни бу маннык атах тардан диэн аҥаар атаҕар үктэнэн туран кэлин аҥаар атаҕар үктэнэн туран мөхсөр кыаҕа суох диэн Балбаас. Так, бу хамсыыр биэбит, онон чэ биһиги наһаа айдарбаппыт. Иккис биэ ыанан эрэр. Чэ биһиги тохтуу түһүөхпүт. Айдарбат курдук. Бүгүн Хэминэбис дорообо. Дорообо. Хайа уолаттаргын кэлэн көрө сылдьаҕын. Биэһин. Интириэһиргээн. Интириэһиргээн. Аа, оннук буолла. Биһиги эмиэ бу интириэһиргээн, дьон сэргэ интириэһиргиир буолуохтаах диэммит. Аа, ити устан кэлэн уста сылдьабыт. Элбэх эдэх дьарык. Сахалар төрүттэрбит дьарыктара бу. Ити Дьөгүөр Ха бүтэһик биэйэһинэ хаһан буолта буолла манна? Хаһан били ыраатта. Хас сыллаахха? Хеттуон хеттуон хас диэхпиний? Биһи оҕордохпутуна. Аа, оччоҕо хэмэ-хэмэнэбис харбаап хеттуон биэс сыллардаахха быһыылаах этэ. Мин көрөрдөхпүнэ көрөр этим диэн суруйбут этэ бассаапка. Тоҕо даҕаны буолан эп. Оччоҕо ити. Ол кини аҕапыйалаах идиачылар. Ол ол ону батыһа сылдьан көрбүт быһыылаах. Ким ким этэй? Бу Муоһаныга. Аа Муоһаныга. Биэ диэн баар буолааччы. Ыа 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 онно. Уонна ити ким этэй? Аҕаппыйа уонна ким ким ким. Ити кими Батаапап эмээххини ким диэн этэ? Өдүөччүө. Өдүөччүөлээх ыгытыла. Оҕоддук. Сөп сөп. Көрөөччүмүн мин. Аа аа. Сөп. Апанасий Михайлович, дьэ, атыырыҥ үөрүгэр, отто бу үөрүн, бу дьон эргэ кымыс иһиэ диэн уларсаҥҥын, онон ото бу дьон норуот туһугар эмиэ куруук кытта сылдьыбыт киһигин мин билэбин, соседым буолаҕын. Онон дьэ бу биэлэриҥ фонугар сэһэргээр дьэ хас сыллаахтан иҥин ити сылгынан дьарыгырбыккыный? Аа, сылгынан дьарыгырбытым быйыл ровно 21 сыла буолар. Аа. 21 сыла буолар. Бастаан олоо эмиэ төрүөх кээн ылбат этим. Оҕонду. Хараама дьас кээһэн иһэллэртэ. Ол иһин Дьокуускайга бараммын туохха киирэн Институт тыа хаһаайыстыбатын институтугар киирэммин сүбэлэттэрэн иҥиннээн туохтааммын ону сылдьаммын иҥиннээммин сүбэлэттэрбитим. Аа. Олор буоллар бу иһин үөнэ, сылгы иһин үөнэ элбэҕэ бэрт. Ол иһин кээһэр диэбиттэрэ. Ээ. Хатаан түһэриэххин наада диэбиттэрин иһин эн бөҕөнү боруобалаатым. Аа. Онтон дьэ бу кэнники Ибермек диэҥҥэ ити тохтоотум. Ибермек диэн үчүгэй эбит. Сылга иккитэ биэрэбин. Күһүн убаһаларын атааран, кыһын убаһаларын арааран баран уонна саас төрөөбүттэрин кэннэ. Оччоҕуна ити кыһын убаһалара иһэ-үөнэ суох буолар эбит, үчүгэй эбит уонна бу төрүөҕү инньэ гыныахпыттан төрүүр биэлэрбиттэн чэ 100% ылар буоллум. Ээ, буо-буо. Төрүөхтээх биэлэртэн, уулаах биэлэртэн. Ээ. Эн эн биэни дьэ үрдээҕин көрөөччүгүн истээччи. Мин онто хасият киһи буоларым быһыытынан көрө сылдьар буолан. Ити хапрапел иҥин буккуйан бурдукка ду туохха ду буккуйа хиэтээччигин дии. Бастаан хиэтэ сылдьыбытым. Кэнники билигин бадьыыһа эбээт, ону аҕалан си хостуурун иҥинниирин, ол иһин кэнники ону иһэппэппин. Билигин эбиэлик кыһын уохсанан мин күҥҥэ түөттэ аһатабын сылгыны. Бастаан эбиэлик биэрэбин, сарсыарда онтон дьэ ол сиэбиттэрин кэннэ дьэ от биэрэбин. Көрөммүн. Оччоҕо туохтаабаттар, сылгылар оту туохтаабаттар. Одуллаабаттар. Мээнэ тэпсибэттэр иҥин. Ээ. Ходууллаабаттар. Оҕот. Үчүгэй Ээ. Энник. Бу хаһыс атыыргыный? Бу иккис атыырым. Бастакы атыырбын кыдьаары гынна диэммин 15-ин ааспытын кэннэ туттубутум. Ээ. Онтон бу атыыр бу эдэр атыыр. Ээ. Аҕыйах биэһэҥин буолта булуо. Биэһэ дуолтата туу. Ээ. Бу хаҥа туохтан үөрүн ити тутан эрэр. Ээ. Ити иккис үөрүм. Ээ. Атыырым. Онон дьэ ото бу һылгыны эн ото хайа баҕарар үлэҕэ диэн килэ суох үлэлиир киһигин бу манна эн оттуур сириҥ силбэһэ бу тутан таһаардылар дии тугу баазаны эн оттуур сириҥ буолбат да дьэ бу манна Сэбиэскэй былаас саҕана Чугунов олоруо саҕана самолет түһэрин саҕана самолет түһээччитэ суох. Уотунньуктаан баран күрүөнү көрөөччү көрөөччүлэрэ суох, ким да сүрэҕэлдьээн оҥорбот, хайаабат. Сүөһү баа киирэн сиэччи, хороо самолет кэлэн баран түһээччитэ суох, сүөһү баарын иһин. Аа, аны мин биирдэ тылламмытым дьэ туохтаан. Оттоон ылыым уонна харыбыллааммын өрүмүөннүүбүн диэммин. Ол хаатар үөрүүнү эрэ кытта буолла. Босхо үлэһити да бар. Аанньа гынаммын, о бастыылбар аҕыйах батылбытый. Бүтүннүү сүөһү иһэн дьэ. Онтон сыыйа арыый элбээтэр элбээн, билин элбэҕи тоҕус иҥин отулабын. 8-9 тоннаны. Дэнник. Афанасий Михайлович, дьэ, Һылгыны үрдээҕин дьөһөгөй оҕотун өрө тутан көрөр-истэр уонна оннук үрдүктүк тутар киһигин ону буолла мин туохтан холобура эн сэттэ кыталык кыргыттардааххын ол бирииһэ диэҥҥин бу ааспыт былырыын этэ дии һылгы күрэҕэр бириис туруорбутуҥ буолбат дуо Быйыл туруорбутум уонна эллэрээ аһыл туруорбутум. Ээ оннук дуу? Ээ кити эллэрээ аһыл туруорбутум биир убаһаны. Аа. Быйыл биир убаһаны үчүгэй сылгыһыкка биэттим. Аа. Аа, күһүн ылыахтаах. Онтон Сөп. убатын. Кимий да ол үчүгэй ылгыһытыҥ? Э, Уйбунов Насеп Насевич. Аа, буат. Оннук. Ылгыһын куруук кини аҕалар дии, көрөр истэр. Кини аҕалар, бириэмэтигэр аҕалар. Аа. Бириэмэтигэр, һылгыны бириэмэтигэр аҕалыахха наада. Хас да уонунан сыллар тухары. Бириэмэтигэр аҕаллахха Буат. Оннук. Бу Апанасий Апанасьевич бу үй олорор ол. Ити эмиир һылгытыттар ахпат. Буат. Онон бу һылгы дьонноро дьэ Итиэннэ сылгы бэрэспэктиибэтин туһунан туох санаалааххын, отто бэйэҥ да киэнин, уопсайынан нэһилиэк даҕаны. Ол мин уолаттарга эмиэ сүбэлиибин ээ, инник туохтуубун диэммин, эмтиибин диэммин, инньэ гынабын ибермиэгинэ эмтиибин иҥинниин ол иһин төрүүллэр диэн сүбэлии сатыыбын, уонна үчүгэйдик аһатын диибин. Ону сорохтор Аҕыйах боотуоттууллар, элбэх баһылгын иитэллэр, инньэ гынан ээ сылгыларын ырара эһэллэр, онтулара дьэппэ кээһэллэр. Миэнэ. Оҕо дөтө бэйэҥ тус санааҥ булла. Сылгы эмис буоллаҕына үчүгэйдик Ынах да сүөһү эмиэ урут мин эмиэ ынах сүөһү иитээччибитин сэтигэнэр да хананы онтун ол туохтуур эмиэ эмис буолла үчүгэйдик Сылгы сүөһү кээн сылгы да иһин биир оннук Сөп. Итиэннэ то атыырдаах кыһын киһи быһыытынан, ылгы элбэхтик ииттэр киһи быһыытынан эдэр дьоҥҥо, бу нэһилиэгиҥ дьонугар иҥин ылгы көрөр эдэр дьоннорго иҥин туох ханааны этиэҥ этэй бэйэҥ анааҕын. Сылгыны үчүгэйдик көрдүннэр, көрөн иҥиннээн ииттэхинэ сылгы үчүгэйдик туохтуур, чаһыйан көрдөхүнэ иитиллэр эбит, үчүгэй эбит. Аа. Онон ииттиннэр, хаатар эрэ. Оҕонту. Көрдүннэр, иһиттиннэр. Аа. Эмис гына туттуннар, чөй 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 чөй. Аа. Хөп, дьэ Михайлович, махтал. Уонна бу дьаһалтаны, бу сылгыһыт уолаттаргын, табаарыстаргын өйөөҥҥүн, нэһилиэги өрө тутаҥҥын, өйөөҥҥүн, бу дьэ атыырыҥ үөрүн улассаҥҥын ыата сылдьарыҥ иһин эмиэ бар дьон аатыттан махталбын биллэрэбин. Чэ, Петр Анатольевич, дорообо. Дорообо. Кэлэн иһэр үрүҥ тунах ыһыахтарынан, оннуттан халайааччы киһи быһыытынан. эйиэхэ үрдээх эппиэттээх кэмнэр. Онон эйиэхэ аан бастатан туран бу үрүҥ тунаһыахтар үчүгэйдик баралларын туһугар ситиһиини баҕарабын. Дьэ, инньэ диэн туран бу ото биһиги Боотулуу нэһилиэгэ ити Александр Хеминэбиһи химиир ахтаһынаан ааһабын. Ити кини үлэлиир кэмнэриттэн сылгы сылгыны бу эр дьон эр хоһууттарбыт дьарыктарын өрө тутан бу эр хоһууттарбытын олох үрдүктүк тутан кини бу дьыаланы хаҕылаабытын эн эмиэ ото бэйэҥ Дьэ убайыҥ тугун ити хаҥлааһынын үрдүктүк тутан эмиэ илдьэ баран иһэҕин уонна бэйэҥ сылгыга үрдээх сыһыаннаах киһигин. Ону мин өссө быһаас били Тамалакааҥҥа этэ дуо, Ороһуга этэ дуо? Тамалака. А Тамалакааҥҥа олох билбэт сылгыларгын олох дьиикэй сылгылары хаатар мууска дуу туохха дуу айааһаһыҥҥа айааһаһыҥҥа кыттаҥҥын хаһыс миэстэ буолбуккунуй? Туох диэн? Приз зрительских симпатий диэн. Дьэ хаамай кэрэхсэбиллээх бириис ол. Дьон эргэ мээнэ бирииһи жюри иһин хайдаар аттаран биэрэн аһыа бэйэ табаарыстара да буолла бэйэ дьоно буолла анарааҥы дьоннорум. Онтон бириис зрительских симпатий диэн дьалбынна албына уох олох элбэх киһи били ити бирииһи биэриит. Хаһан баҕара ханнык баҕар күрэххэ ити бириис зрительских симпатий сыаналанар. бириис. Онон эҕэрдэлиибин. Онон ити сылгыга сүрдээх угаскын, Петр Анатольевич. Онон дьэ бу эмиэ уолаттаргын кытта сүбэлэһэҥҥит дьэ бу аны биэ ыаһыныгар турунаҥҥыт бу улуу тунах сүрдээх улуу дьоннорбут ааттарыгар ыытыллар үрүҥ тунах ыһыахпытын ыалдьыттарбытын бар дьоммутун бу манан күндүлүүргэ дьиҥнээх кырылыы кынньыбыт кымыһынан күндүлүүргэ туруммутуҥ үрдээх үчүгэй Дьэ уонна ити бу чугастыы диэххэ, дьэ бу биэ ыаһынын тэрээһинин үлэтин кэпсээ эрэ. Махтал. Лукус аан бастаан саха киһитин сиэринэн бу уста кэлбит операторга диэххэ да. Эйиэхэ биһиги боотулуу сылгыһыттарын бу ыыбыт биэлэрин үүтүн кымыһын амсатабыт. Дьэрэ. Ата дьэ буонун үчүгэй буолла кымыс испэтэх диэн оттох мин аа маҥнайгылаттан. Аа аа буат. Бэйэҥ билэрин курдук 200 хонно. Аа. Дьэ бу кырылыы кинибит кымыһы Петр Анатольевич бу миэхэ махтал быһыытынан туттан да быырды дьыалайдаан кэлэн эмиэ ис сүрэххиттэн кыһаллаҥҥын устарыҥ иһин диэн. Онон дьэ махтанан тураммын иһэбин. Чаттын Боотулуу нэһилиэгэр кыдьык бу Александр Хеминович Паскачин урукку сыллар баһылыктара үлэлиэҕиттэн 2019 сыл Ханныгар этэй? Декабрь ыйга миэхэ боппуруос биэрбитэ. Миин холбуйааччынан анаан баран Боотулуу эр дьонун туох түмсүүннэн түмэбитий диэн. Мин это тура толкуйдаатым. Ол күн эппиэт биэрбэтим. Онтон дьону эһэргэни көрөбүн, хайыыбын. Боотулууга Сылгыны өрө туталлар эбит диэн туох түмүккэ кэллим. Холобур, бу интэриэстээх уолаттар бааллар эбит диэн Уйбанов Афанасий Афанасьевич ити Неустроев Владимир Анатольевич курдук ону да таһынан элбэхтэ эти ааттатылаан барбыттахына Максимов Анатолий Анатольевичтаан бу Геннадий Анатольевичтаан кырдьаҕастар иитэр дьоннор бу Афанасий Михайловичтаах курдук дьоннор элбэхтэр. Ол иһин мин Александр Миновичка киирэммин бу сылгыһыттар түмсүүлэрин тэрийэммит дьону эр дьону боотулуу эр дьонун түмүөххэ сөбүбүт диэтим. Инньэ диэппин кытары кини анаһаас күрэхтэһиитин оҥоруохха диэтим миэхэ. Дьэ ол күнтэн ыла балаһыанньа оҥорон барыыта буолла. Сылгы күрэҕин балаһыанньата. Уонна ол сыл уже ол декабрь 19 бүттэҕэ да. Күлбэ сылга хаас аан маҥнайгы күрэхтэһиибит ханнык ыйга буолла Февраль ыйга атта. Олунньу ыйга, олунньу ый бүтүүтүгэр оруобуна ылааҥы ба күҥҥэ түбэһэммит Антарчы күрэхпит үчүгэй ба күҥҥэ буолан хаалбыта. Онно мин били комментатордаабытым. Комментатордаабытым. Ылаас үчүгэй күн этэ. Ол сыл буоллаҕына аан маҥнай тэрийэрбитигэр. Боотулуу иһиттэн эһэттэҕэ манна кыттыбыта. Бу улууска холобур сылгы күрэҕэ буоларыгар муҥутаан алтаҕа манды буолар. Ол бириэмэлэргэ. Биһи бу кыра Боотулуу нэһилиэгэр аҕыс сүүсчэ киһилээх нэһилиэнньэҕэ сэттэ хамаанданы туруорбуппут улахан кыайыы буолбута. Мин бэйэм эмиэ оттон былырыыҥҥы ылы нэһилиэк күрэхтэригэр эмиэ кыттар этим, оттон быйыл ити баһылык буолан бараммын быйыл кыттыбатым. Улууска бараммыт кыттыыга иккис хамаанда буолан киирбиппит уонна иккис миэстэ ылбыппыт. Ити бастакы хамаандаларбытыгар эрэллээтибит. Ол хамаандабыт ататты хомуйуох иһин аппыт туораан тэбиллээх буппут. Дьиҥинэн сүрүн хамаандабыт бу Афанасий Афанасьевичтаах хамаандалар этэ. Ол да буоллар боотуллар аатпытын иһин биир пьедесталга тахсаммыт Оннук. көмүскэтэхпит да. Оннук буолла. Иккис миэстэ улахан. Онтон бу Үрдүк миэстэ. Биэ ыаһыныгар хайдах тиийдиҥ диир эбит буоллаххына Мин куораттан 2018 сыллаахха манна көһөн кэлбитим. Кэлэн бараммын отто кэлээппин кытары эдьиийим Зинаида Николаевна биэ биэрбитэ. Онон буллаана сразу сылгыларга ыстамар буппут. Ыстамар буппут. Онтон буллаана дьэ хаска эбит буолла ити. 19-ка дуу Сүүрбэҕэ быһыла, 20 сыллаахха биир биэм кээһэн кэспитэ. Төрөөрү сылдьар. Иһиннин уже толорон баһыдьарба. Онно. Ол иһин буллаана дьээбэҕэ диэммин кыбычыйа киллэрэммин тардыһан кэлбитим үүт кэлэр. Хайта билэммэт да? Уох. Кырдьаҕас ити кимтэн Прокопьев Юрий Хэминэбистэн күтүөтүм Долгунов Баһылай Спирдинович атастаһан ылбыт биэтэ этэ. Ол биэ буоллаан аһымнаах спайт Это билигин да баар. Үүттээх пабия. Бастаан куруускаҕа баччаны ыатым, онтон ыатаҕым аайы күҥҥэ үстэ түөттэ иирэтим. Эбиллэн эбиллэн бүтэһик курууска аҥааран таах кээспит биэттэн таах биэрэр буолбута. Онтон буланы кэнэҕэскитэ хаалан хаалбыт этэ. Түөрт биэс тохонон бараммыт ону билбиппит, онон антибиотик бэрдэрэммит тохтообуппут. Оннук буолла. Хэп. Дьэ онтон хайдары идея киирбитэ бу биэ ыан ыан көрүөххэ хэбэбит диэн. Онтон булана дьэ бу баһылык буолан бараммын кооперативпыт председателэ Ньукулай Хэминович-оттон хомуйуох иһин орто дойдуттан туораабытын кэнниттэн Неустроев Владимир Анатольевич буолбута. Кооператив чилиэннэрэ таламмыт. Кинини кытары биир идеялаах, туохтаах буоламмыт биэ ыаһынынан базата тэриниэххэ диэн тыл көтөхсөммүт оттон иккиэн бэйэ-бэйэбит өйдөһөммүт бу уолаттары кытары кэпсэтэммит быйыл базаҕа киирсиэхтээхпит оттон эмиэ кэккэ биричиинэлэринэн быйыл кыайан кыттыбатыбыт. Ол да буоллар онто хайдах санаабытын итиэххэ диэммит бу уопсай сылгыһыт уолаттары кытта мунньахтааммыт быйыл дьоммутугар сиргэбитигэр хотя бы ыһыахха бэйэбит дьоммутугар амсатыахха диэн ыалтан аны быйылгы дьылга кыстыкпыт ыарахан кыстык буолла. Онон буланы үөр барыта иккилии, үстүү үөрдээх. Ону бу Афанасий Афанасьевич, Афанасий Михайлович атыырын үөрүн бэйэтэ куруук киллэрэр таһаарар буолан биһиэхэ өй укпута киниэхэ кини атыырыгар алта кулуннаах онон кинини кэпсэтэн көрдө. Ыҥыран ыламмын Афанасий Михайловичтыын кэпсэппиппэр кини норуотум туһугар оттон дойду иккис дойду оҥостубут оттон дойдута буолла. Кини күтүөп булар. Онон биһитини өйөөн, дьонун-сэргэтин өйөөн бу атыырын үөрүн улассан правда манна оттон икки атын ыал сылгылара бааллар Максимов Аркадий Иванович биэтэ баар биир биир буоллаана Көстөкүүнэп Петр Гаврильевич биэтэ баар олору кытары эмиэ кэпсэтэн киинэттэн сөбүлэҥнэрин ыламмыт бу ыыбыппыт хаһыс күммүтүй уолаттар бэһис тыл алтыс күммүт буоллулар уон иккискэ киллэрбиппит дииллэр Үһүс курдук санаабытым даҕаны ол хассыҥатыттан ыан киирэн барбыппыт. Күҥҥэ үстүү ыы сылдьаллар. Сарсыарда өттүгэр отто сарсыарда. Аҕыс-тоҕус чааска кэлэн арааран бараннар эбиэт аҕаны ыыллар, 12 аҕана. Ол ыамнары буолла кыра дииллэр. Бу аҕыс лиитэрэлээх холобур иһиттэрэ аҥаарынан ыыллар. Онтон күнүс түөттээҕи, биэстээҕи уонна бу киэһээҥҥи ыамнарыгар аҕыс лиитэрэн толору сылдьаллар. Бу алта биэттэн. Онон холобур быйылгы көтөрдөөх уонна боотулуу ыһыаҕар көтөрдөөхпүт ыһыаҕа ото көтөрдөөх ыһыаҕа диэн буолбатах бу боотулуу нэһилиэгин ыһыаҕа буоллабат просто кини учаастак буоллаҕа көтөрдөөхтөн төрүттээх үс улахан ити норуодунайдарбытыгар анаммыт ыһыах ыһыахпыт ол курдук Амыдаев Николай Даниловичка Долгунов Баһылай Хопроновска, Евсеп Баһылай Тараевска анаммыт ыһыах. Онон булана быйыл көтөрдөөххө эмиэ сүрдээх элбэх үлэ ыытылынна. Дьэ. Ынырыктаах Дьэ. көтөрдөөх аҕа уустара 600 тыһыынчаны хомуйаннар. Ити хайаатылар уонна бюджеттан улуус администрацията көмөлөстө, урбаанньыттар көмөлөстүлэр, ким Хеминов Иннокентий Николаевич уонна Поскачин Герасим Хеминович халайаччылардаах ООО Тонгу диэн тэрилтэ көмөлөстө Алмаас эргиэн баан халайаччыта эмиэ биһи биир дойдулаахпыт мин одноклассникым Долгунов Николай Николаевич көмөлөстө Чэ көтөрдөөххө уустанан быйыл итини таһынан Хайыҥҥы уу иһитимэ тардыллыахтаах бу олохтоох туох диэн программабыт аата поддержка программы местных инициатив программа поддержка местных инициатив диэн онон ол хайыҥҥы уу водопровода тардыллыахтаах онон көтөрдөөхтөр отто үөрэн үөрэн олороллор диэн оннук оннук Ыйытардааххын Баһылай Лугус. Онтон тугу иитиэхпиний сүрдээх үчүгэйдик үлэҕэ хаҥалаатыҥ. Ясен Анатольевич ити мин куруук этэбин сылгы тэрээһинэ мин ыллаабыт өйбүт киһи буоллаҕым иһин оонньообут да. Оннооҕор сүрдээх үлэлээх бу үлэ тэрээһин, оонньуу, ырыа, тойук буолбатах. Тэрээһин курдук буолбатах. Онон дьон сөбүлэһиитэ, дьон манна кыттара дьиҥинэ сүрдээх ыарахан буоллаҕа дии. Ыллыҥ да эттиҥ да оннук ыллаа да бүттэ да буолла бүттэ. Бу бу сдьаҕыт хараҥа буолаар этэ холобура бу. Онон ити үлэлии сылдьаргыттан ата мин эдэр эйигин талбыт киһи буоллаҕым. Онон даан астынабын, үөрэбин. Уонна оттон бу курдук үлэҕин дьэ олох хайыннара үүнэ-үрдүү тураргар баҕарабын. Уонна ото бу бар дьоҥҥор эмиэ тахсаҥҥын бу түптэлэнэ-түптэлэнэ кумаар бөҕө ити Биэ бу үлэҕэ-хамнаскын сырдаппыккар эмиэ махтал. Итиэннэ ситиһии, ситиһиини баҕарабын. Махтал. Розалия Лааһаровна дьэ, дорообо. Дорообо. Ото бу үрүҥ тунах ыһыахтар дьэ кэлэн чугаһаан иһэллэр. Ото биһиэхэ ити билэрбит курдук үс народнай суруйааччыларбыт көтөрдөөххө төрөөбүт Улахан дьоннорбут ыһыахтара уонна хороҕо бу Боотулууга иккис күнүгэр буолуохтаах. Онно бу дьэ ити дьаһалта быһаарыытынан уонна кыһыт уолаттарбыт эмиэ үрдээҕин ылсаннар бэйэлэрэ тиийдик быһаараннар дьэ өтөр наар оҥоһуллубатах умнулла быһыытыйбыт саха төрүт дьарыга бу кымыс оҥоһуута бара турар. Лааровна Эн ханыыргынан ити бу боотулууга бүтэһигин кымыс хас сыллаах оҥоһуллубута эбитэ буолуой? Бээ, бүтэһигин ити Боотулуу хопхуос саҕана оҥоһуллубута. Таҥа тэриллэрин диэки. Ээ, ити хас сыллаахха буолуо эбитэ? Ити, дьэ, араа бүтэһигин туох диэкиҥин оҥоһуллубут буолуохтаах. 86 иҥин сылларга оҥоһуллубут буолуохтаах. Дуо өссө чугас оҥол мин оччо өйдөөппүн мин өссө көрүй өйдүүрбүнэн олох били юбилейнай ыһыах баар этэ дии. Хакасын үбүлүөйнэй ыһыаҕа диэн. Өктөөп революцията юбилейдээх ыһыаҕа диэн, биир уон сыла диэн. Онно дьэ элбэх баҕайы кымыһ оҥорбуттарын өйдүүбүн мин. Онно олох били 500 киилэлээх мас буочукаҕа оҥоһуллан баран пааркаҕа турбута дии. Ким төһө иһэринэн иһэр. Курдук элбэхтик оҥоһуллубутун өйдүүбүн мин оҕо сылдьан. Онно кимнээҕиҥ ити киһилээх Борускуо уонна ким оҥороллор этэ? Огдооччуйа. Аа, оннук этэ. Ол хас сыллааҕытын чэ 85 иҥин сыллар диэки оҥоһуллубут буолуохтаах. Мин ханыахпар хайдар ону ханыыбын. Бүтэһигин? Бүтэһигин. Кыра оҕустук оҥороллор этэ. Кыра оҕустук оҥоһуллубутун мин өйдөөн өйдөөбөккө хаалтым буллачча. Туох эрэ улахан эмиэ юбилейдаах ыһыах буолбутугар оҥоро сылдьыбыт буолуохтаахтар. Онно оҥорон уосинан биэни ыыллар этэ. Ону биһиги ол биэ кымыс иҥин оҥоһуллуу тэҥин диэни оччо-бачча толкуйдаабат дьоннор били кырдьаҕастар баар оҥорор дьоннор баалларын иһин отой да чугаһааччыбыт суох. Оттон оннук буолла. Ээ, чэ ол атыныгар били үчэһэ оҥоһуутугар иҥин сылдьааччыбыт. Атын ас тэрээһинигэр иҥин. Һээп, дьэ итиэннэ кымыспыт оҥоһуутугар өттө киириэххэ Лаарабына. Дьэ бу кымыс оҥоһуута туох мындырдардаах уонна туох отто туохтардаах эбит быраабылалардаах иҥин ону да хантан билэн хантан туохтаан дьэ бу кымыс оҥоруутугар эн ылсыстыҥ дии быйыл ону дьэ кэпсээ эрэ Ити ким Петр Анатольевич көрдөһүүтүнэн аан маҥнай туох бараҥҥын туохтарга кымыс оҥорор туһунан ээ кымыс туһунан тугу эмит билэҕин дуо диэбитин мин оо хаарамай үйэбэр кымыс кута турар киһини көрө илик киһи этим диэбитим. Онтон чэ бэйэ мин балаҕаннаахха Ыстапаан Уйбаанабыһы кытта кэпсэтэммин хайдах оҥоһулларын ыйытыам диэммин дьэ телефонун булан ыйытан иҥиннээн Э? Эй, уах уах. Инньэ гынан ол киирэн Уйбаан ээ ким Ыстапаан Уйбаанабыһы кытта кэпсэппитим ол ээ туох да борустуой кымыс оҥоһуута диэбитэ. Дьэ. Ону дьэ мин эн мунаарар буоллаххына ол оҥорор сүөсэбиттэн ыйытыам тугунан мин тугунан олохтуургутун иҥин этиҥ диэбитим. Ону дьэ мин ону ыйытыам диэн баран сотору буолан маһыбанньа гыммыта. Степан Уйбанович уонна эппитэ ээ ону быппаа оҥорор олоххутунан оҥорор үһүгүт диэтэ. Ээ чэ уонна Ол хаахары иҥин дөссө ыйыппатаҕым, кыра хаахарданар хаахарданар быһыылаах. Ону туох уонна иҥиирдэ уган биэрдибитэ. Һылгы иҥииринэ. Ону һылгы тугун иҥиирин ыламмын ити быраатым ким Михаил Иванович убаһа такымын иҥиирин мунньар эбит. Ээ, сөп, сөп. Хатарар кини уонча сыллааҕыта хатарбытын бу миэхэ биэрдэ. Ол кэнники итин кэлин да өссө иҥиирдээбэт быһыылаах. Ээ. Ол ону биэрбитин ити илитэн, сытытан игин бараммын туруорбутум. Ээ. Ол оҥор, оҥорбут туохпар быппахпар ыкпытым. Быппаҕа буоллаҕына, мин бэйэм быппаҕа оҥорбоппун. Ээ. Быппаҕа испэппит, биһиги Даня эрэ иһэбит. Ээ. Онон ол Евдокия Павловнаттан арасаа бытыыккатыгар чэ биэс арасаа бытыыккатын ылбытым. Ээ. Ол ону онон олохтообутум. Онтон буола били ынах үүтүн кытары сылгы туга тус-туһунан иирэ хаалар эбит. Ээ. Ону дьэ кэлин бүтэйэр токкуйдаан-токкуйдаан бараммын һиидэлээн ыллым. Ол били быппаам киэнин. Һиидэлээн ылан бараммын туох маннык хоппуруон курдук ыраас, чэ маарыла курдук материалга онтуларбын суулаталаатым. Ээ. Уонна бу мантым иһигэр угаттаан кэбиһэбин. Ээ. Кыра-кыра гына хутурук курдук кыраны хуула хуулуу хуулуубун. Ээ. Онто иһин амсайан билигин туохтаан көрдөхпүтүнэ иһин үчүгэй дэһэллэр дии тугун туох билэн эрэр. Дөссө мин дөссө үрдээх аһыы диэммин саныыбын. Аһыйар диэммин онон хаахарын отой почти вышканы кутабын билигин. Онон бу ылалларын диэки хаахардаан уонна күөгэйдээн иин биэрдэххэ үчүгэй буолар ини. диэн толкуйдуубут. Улахан хаһан ол биһи быппа оҥорбут дьоннор буолуохпутуй, онон мунаарарбыт элбэх. Элбэх буолаа. Ото тылсаҥҥын көмөлөһөн итирдик ылсар дьарыҥ да махталлаах дьыала бу. Дьон үлэтин өйөһөн, өйөөҥҥүн. Биир үксүн күтүөтүм итинэн наһаа тууһугурбута. Уонна ити оттон бэйэм кыра уолбун кытта хаастыы ити Петр Анатольевиһыҥ син биир оҕом кэриэтэ кыра уолбун кытта хаастыы бииргэ үөрэммит уол. Онон ол кини тылын быһа гыммаккабын оҕом диэммин онон быыл сыһан олоробун. Оннук буолла. Дьэ үчүгэй. Хатаннаҕына кэлин даҕаны маннык дьарыгырыллыа. Оннук буолла, уопутуран иһиэҥ дии. Улахан иһиттээх киһи үчүгэй буолуоҕа эбит, мин иһиттэрим буолла барыта. Бу сүүрбэлии отуттуу киилэлээх чөҥөөх-чөҥөөх иһиттэр. Оҕолорго кутарыҥ хайдах эрэ курдук. Онон биир иһит, барыта биир иһиккэ уопсай иһиккэ кутар киһи оһуобай буолуоҕа эбит. Барытын били аҕала-аҕала кутан иһэр буоллаҕыҥ. Оҕонтон. Билигин бу кыра иһиттэргэ дьэ били хаамылыы-хаамылыы хас сэттэ иһиттээхпин дуо? Аа, Лаһаровна, ити оһоххан диэн эмиэ иһиттэр тураллар дии, олору көрдөрүөххэ эрэ бараммыт, тураммыт. Бу балары даҕаны көрдөрөн ыйыталаан, бу бу хас киилэлээх иһиттэр туралларый? Бу чэ отуттуу киилэлээхтэр. Бу иһит. Сөп. Ону буккуйан чэ ынарааҥыны буккуйан. Ээ, ынарааҥыны буккуйахпыт. Сөп. Бу буола Бу бүгүн сөрүүн иһиргэ бу тураллар. Бу бүгүн хаҥа куттум оруобуна. Ээ. Бу маны мантым чэ туохха дылы үчүгэй буолуоҕа. Ээ. Бу маннык аадьуо буккуйааммын. Онтон куруук буккуйа сылдьаҕын сылдьыллыахтаах диэн курдук истээччибин дии. Аа тэһин сотору-сотору киирэ-киирэ маннык буккуйан иҥиннээн чэ туохтуугун. Оҕордо. Бу бала биэһэн киилэлээх. Аа, бу улахан иһит эбит. Аамай улахан иһитиҥ буолла. Аамай улахан иһитим бу. Бу кутуллубута иһин хас тоҕонно маны. Маны били иһитим кыра буолан туохтуубун. Олох хаамылаталаан манны эбэн иҥин биэрэбин. Оҕордо. Иһин биир. Кинилэр күннээҕи үүттэрэ хас литрэ буоларый? Дьэ, Быһа барыллаан. Быһа барыллаан 16 чэ 18 иин киилэ курдук буолар. Аа. 20 киилэ буолбат. Аа. Хорон ыамнара кыра буолар уонна быһаҕастара. Хасыадаҥ ыамнара кыра буолар. Түөрт иин киилэ, түөрт киилэ үстэн иҥин ордук буолар. Аа. Уонна Киэһээҥҥилэрэ аҕыс киилэни кыайбат буолар. Быһаҕас буолар ити иһиттэрин. Үбүччэри буоллаҕына аҕыс киилэ буолуохтаах. Аҕыс лиитэрэ. Онон чэ бу баларбат хаманнык туохтаан бу дьарыгыра сылдьабыт. Оҕордум. Бу эмиэ хаманнык. Вот, вот. Бу маһаахарданнааҥын өрө тылдьыгынаан тахтыа. Лугуска кыратык кутан иһэрдэбин да. Дата кутуй, ол тайдьар киһиэхэ. Бэһэ эмиэ ити биэ тугун устубуппут. Ыаһынын, онон дьэ бу салгыы аны бэлэмнээһинин устайдьабыт. Онно эмиэ кыратык киллэрэн испиттэр быһыылаах. Аа, миэхэ эмиэ кутан биэттэрэ. Устайдьар киһиэхэ диэн. Онон дьэ Вот, оннук аны элбэҕи бэрбэт бэриллибэт диэ. Хайдаах этэ буолла итинтэ. Бу туга бу таххан кэллэ, иниирэ бу сылдьар. Ээ, хэп, хэп. Ин аһайбыт да? Аа, үчүгэй. Ээ, бу. Хителик буолла өссө. Ээ, сахаахарын иинин дьэ биир хонук иинин иннинэ кутаттыам. Ыыталыыр сирдэрбэт. Көтөрдөөххө ыытыам. Онон чэ, икки үс курдук баар диэн расчеттуубун. Ээ, буолунай дии. Ээ. Икки үс чэкэ лиитирэ? Ээ, икки үс чэкэ лиитирэ. Ээ, буолар. Онон һэп буолуо. Һэп буола. Маҥнай оҥоһукка. Оннук, оннук. Онтон дьаныгыс дьылларга барыта хайдан иһиэ дии. Бу сылдьар, бile тугум Аа. Оҥорбут бэйэм тугу? Иитии, иитиитэ диэ. Иитиитэ. Оодо. Ититтиҥ бэйэ үрдээҕи таһаарар. Аа. Аһытар. Бу манна эмиэ бу дагдайа сылдьаллар уонна ити иҥиирдэрэ эмиэ сылдьар. Оннук. Оннук чэ. Вот. Хайыаххыный? Маҥнайгы боруобаҕа диэн хатаабат дьонтон хатабачча оҥоро сылдьарбытыгар Оннук уоҕа буоллаады. Бастаан хаҕалаатаххына оттон кэлин хатанан иһиэ буолла куруук дьаһайдан иһиэ турут турут. Оттон хаҕалаабакка ырыттаххына оҕордук ырыттахпыт дии. Биэ диэни билбэккэ, биэ үөһүнэ диэни билбэккэ, ылгыны көрбөккө, харайбакка, чэ боруоста. Дьиҥинэн ыаллар манна ыалыҥ элбэх ээ. Ыал үксэ элбэх биэлээх уонна. Биһиги холобур уон биэлээхпит. Оҕоту. Олор, олортон холобур ыыр киһи уонна бу сайын дьиҥинэн төрөөбүт кулунчуктары итинник ыабаттар үһү былыр. Туохтары Күһүҥҥэттэн ыан киирэн бараллар үһү. Ээ. Уонна хорах кытарыыр биэни үдьүргү ыан киирэн бараллар үһү. Кытарах биэни. Ээ. Ол биэтин үүтүнэн дьонун оҥоруохтааххын. Оҕото. Дьэ мындыра элбэх эбит. Элбэх. Уонна ити туохтарын хайа эрэ мин кинигэҕэ иҥин аахпыппынан, оттон билэрбинэн ити аһытыыта баар дии. Ээ. Иҥиирдэрэ иҥин били түгэҕэ, короче чэ. Ээ. Ону олох бырахпаттар үһү дии, тоҥорон дьылтан дьыл илдьэ сылдьаллар үһү дии. Булууска угаан кыһынын тоҥорон ордук илдьэ сылдьаллар үһү. Мин Ити инньэ гынар былааннаахпын. Ол кымыс олоҕо ити эппитиҥ баарын этэн аһарбытыҥ дии. Ол кини олоҕунан оҕот бара турар үһү диэччилэр. Диэн урукка баара ол биһиги уруктан ханнара аахпыппын. Онон ити хойуу өттүн иҥинин барытын Туохтаан баран тоҥорон кээһиллиэҕэ. Эһиил эмиэ наада буолуо диэн баран. Оннук, оннуга. Иҥиирин эмиэ туохтаан хатаран кээһэллэр. Бэрэ ол балаҕаннаахтар да ким диэтиҥ? Ол ыйыталаспыт киһиҥ? Степан Уйбаанабыс. Степан Уйбаанабыстаах урут Баһылыктара. Баһылыктара, Ол оҥороллор эбит урукку ото кинилэр уопсайынан Кинилэр ити агрошколалаахтар. Ээ, буо буо. Олоро оҥорор. Ээ. Онон бүгүн итини талаһаммын эмиэ бэйэлэрин кытта кэпсэтиэм наадыйдыҥ да эрийээр мин түүн күнүс баарбын диэбит. Аа, бэрт ке, бэрт киһибит. Үчүгэй. Опытутта үллэстэр. Хайа Тарҕатар. ити киһиҥ дьэ 17 да хас тыһыл тыа хаһаайыстыбатын начальнигынан олорбут эди оруйан. Олорбута үчүгэйдик үлэлээбитэ. Үчүгэйдик үлэлээбитэ. Аа, уонна баһылыкка быһыытынан Үчүгэйдик сыаналанар быһыылаах билигин. Э, киһи Үлэлии сылдьар быһыылаах. Киһи быһыытынан үрдээх үчүгэй киһи. Аа, ол оччоҕо агрошколалар оһыгыларын төһөр ыганнар игин төһөр оҥороллорун эбитэ буолла. Дьэ ону билбит туох. Аа. Куруук оҥороннор кинилэр ити туохтарга иҥин ити детскай санаторийдарга иҥин оҕо балы туохтууллар быһыылаах. Уопсайынан Ити мантулары иҥин ылар оҕолорго биэрэллэр үһү. Ээ. Иһэрдэллэр үһү. Оттоо гынан баран ити ыһыахха иҥин оннук балаҕаннаах кымыһа диэни мин ханна да истибэппин дии. Ээ, кинилэр дьэ иһин бэйэлэрин иһэрдэллэрэ дуу оҕолоругар. Баар бэйэлэрин ыһыахтарыгар иһэллэрэ буолла. Иһэллэрэ буолла. Аа, уруккуттан дьарыгырбыт дьон быһыытынан. Урут даҕаны ол ыһыахха манна бэлэмниир эрдэхтэринэ Элбэх баҕайы сылгыны ыабаттар этэ, уонча эрэ сылгыны ыыллар этэ. Ээ, чэ 15 ыаччылар. Да, ээ. Икки үөр курдук ыаччылар. Үрдээх түбүктээх дьоно куруук сылдьар курдук буолаллар быһыылаах ыаччылар. Күҥҥэ хаста да Күҥҥэ хаста да ыыллар. Чэ бу мин дьоннорум бу эбиэккэ туох чэ үс түөрт киилэ курдук аҕаллылар дуу быһыыта. Ээ. Аны киэһэ аҕалыахтара. Оннук. Дьон тулара баларга бүтэлээн иҥин. От. Уонна туох. Тойохпут аны икки хонугунан буолар дии. Онон дьэ бүгүҥҥүнэн да бүтэллэрэ буолар. Э бүгүҥҥүнэн бүтэллэр үһү. Ээ. Ити Оппуонньа сөбүлээбэт үһү, наһаа уһуннук ыатыгыт диэбит үһү өссө. Ээ. Дьиҥнээх ыаһыннара дьиҥинэн түөрт хас хонук эрэ ыатылар. Понедельникта ыабыттара. Ээ. Ото бүгүн өрөбүл буоллаҕа дии. Оннук. Аан маҥнайгы понедельник, понедельник, вторник улахан үүттэрэ уһуох этэ. Ээ. Среда да кыра этэ. Дьэ Оппуонньа киирбитин кэнниттэн үүттэрэ билиннэ. Оппуонньа бэйэтэ ыыр эбит этэ. Ээ, бэйэтэ ыыр. Ити биһи дьоммут ыабаттар үһү. Көрөн маан тураллара буолуо. Уу, онно тэ атах тардыыта эҥин диэн Ээ. араас тутуу хабыы буолунай бу. Ылгы аата ылгы. Хаһан ыаммыт ылгылар буолбатахтар буо. Хата ити эччийдилэр дии Лэпсиэбин дьаан ыыра буолла. Аа, Афанасий Михайлович дьэ ыан да сөп. Уонна уопсайынан дьоннор кэтэх ылгылаахтар элбэхтэр дии. Элбэхтэр. Тыырдаахтар олор итинтэн үөрэнэн ити бастакы күннэргэ сылдьыспыттар, иҥин көмөлөспүттэр чэ эбит этэ. Онон онтук оҕо билсэн дьөһүбэлэһэн туохтааннар бэйэлэрэ да ыыр булуохтара буолла холобур ханнык баҕа дьыл күһүн иҥин күһүн да үөччү баар буолан хаалла. Кымыстаан көннөрү үүтүн дэһиэхтэрин сөп. Үрдээх туһалаах ба биэбит. Оннук. Онно кымыс. Аны бу киэһэ Анатолий Петр Анатольевич кэлиэхтээх бэйэтэ кэлэн бэрибэккэлээн барыа. Уонна онно бачча үөгэй аҕалыҥ иҥин диэммин этэммин хойуу оҕус гыныам дии. Наһаа убаҕаһа эмиэ хайдаах эрэ. Оннук. Били Үчүгэйдик. быппахха үөрэммит дьоннорго. Оннук ээ. Быппаа эмиэ хороччу үөгэйдээччибит дии. Ээ. Онон дьэ бэрт дьиҥнээх биэ кымыһынан кымыстаах дьаһыах буолуо диэн. Мантан бу хайдыы биһини нэһилиэкпитигэр бара турарын кэрэһилиир диэн этиэххэ наада. Үчүгэй. Онон дьэ Розалия Лааһарабынаҕа отто курдук ити кымыс оҥоһуутун билиһиннэрбиккэр, кэпсээбиккэр, оттон махтал итиэннэ оттон ыһыахпыт сүрдээх үчүгэйдик барыаҕа, дьиҥнээх биэ үүтүнэн оҥоһуллубут кырылыы кынньыбыт кымыс иһиэхпит диэн эрэнэ кэтэһэбит уонна оттон чэ сүрдээх үчүгэй ыһыахтары баҕарабыт. Дьэ ол наһаа элбэхтии тиксибэтэ буолуо. Туохтаан бараннар түөлбэлэринэн түҥэтэллэрэ буолуо кыра-кыратык уонна уонна чэ сүрүннээн туохха диэн оҥотторбута бу кэлэр ыалдьыттарга. Онтоннук бу. Ыалдьыттарга иһэрдиэхпит дии. Көтөрдөөх тэкиэнигэр. Уонна маннааҕы эмиэ ото кэлбиттэр сылдьыахтара дии онно хайдах туга да суох олоруохтара үрэ бэрт. Оннук. Онон дьэ Розалия Лааһарымна махталы кытта Чэ, тиийдик. Ээ, чэ кэлэн кэпсэтэн барбыккар бэйэҕэр баһыыба. Ээ, тэ биһиги ити һырдата һырдаппыппыт Анатолий биһиги һырдата дьону бурдук үрдээх үчүгэй тэрээһиннэри улахан тэрээһиннэри һырдатабыт ити дьоммутугар кэбитигэр көрдөрөр. Эп, чэ тиийдик махтал кытта.